Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Cakep Bale Bang Ji ya Bang Po. Apalagi kalau kita nggak ngimpleng. Nih malam mana ngimpleng, olahraga yang dilakuin malam hari ini Abang Po yaitu bulu tangkis. Ternyata bulu tangkis itu olahraga yang bisa sambil kita silaturahmi ame warga-warga ya. Nah kebetulan nih Abang Po kita lagi kedatangan pemimpin kita nih, Pak RW yang ada di lingkungan kita. Jadi kalau ada warga yang pada datang di sini, otomatis bisa ngobrol langsung sama Pak RW kita nih, RW 1 ya, Pondok Benda nih. Nah kita kenal nih bulu tangkis kan emang dari zaman dulu kita selalu juara. Ternyata kenapa sering juara dulu? Karena olahraga ini sering dilakukan di lingkungan kita sambil silaturahmi. Pasti ada ide-ide menarik pada saat kita kumpul-kumpul kayak gini. Jadi kita, yuk kita impleng. Semua ganda. Terus? Jadi tiga ganda. RT, tiap RT boleh ngirimin dua kelompok. Hah. Pokoknya dua kelompok, tim A, tim B gitu. Ini kira-kira kapan nih? Desember apa Oktober? Tergantung Pak RW-nya nanti, tergantung sponsor. Coba ditanyakan ke Pak RW langsung. Ini dua-duanya. Nah, Bang Bo nih, udah kita lihat tadi komentar bintang filmnya Bale Bang Ji yaitu Pak Ikhlas ya. Sering banget dia ini tampil di channel Cakep Bale Bang Ji. Emang dia ini orangnya kagak ada matinya pokoknya. Baik seni ataupun olahraga dialah rajanya Bang Bo ya. Tapi di sini ada Pak RW nih, ada rencana nih bakalan mau ada kompetisi bulu tangkis antar RT. Tapi diskusi terakhir itu gandanya nanti bisa ganda campuran, kita nggak masing-masing RT, tapi ganda campurannya bisa aja masing-masing RT mengirim perwakilannya terus kita main bareng. Sistemnya ya bisa jadi sistem gugur, bisa sistem ketemu. Nah ini mau wawancara nih gimana nih kualitas lapangan sama Pak RT mantan nih. Nggak bisa saya minta komentar apa gimana lapangannya, oke nggak nih? Nggak usah pakai dikomentarin, bagus. Bagus ya udah ya. Habis jantannya saya. Jadi udah latihan lagi udah kita nih terus nih. Mabok ini mah. Kunang-kunang sama bintang penuh. Pantesan kagak perlu lampu sebetulnya tadi udah. Kita udah lihat lapangan kita ini kata Pak RT Manta kualitasnya udah bagus. Nah tinggal kita schedulein tuh kapan kita kumpul, kapan kita latihan, kapan kita mulai tanding lagi ya. Iseng-iseng berhadiah sambil silaturahmi ya Bang Po. Yang penting kita pada kumpul malam, kita bisa senda gurau di lapangan bulu tangkis ini. Yuk kita ketemu lagi dengan implengan berikutnya di channel Cakep Bale Bang Ji. Intinya adalah kita olahraga sehat jasmani rohani dan kita bisa silaturahmi. Nah kebetulan 1, 2, 3, come on.